Чӳречесенчен ӳксе аманнӑ тата пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсем чылай кӑҫал. Ачасем хушшинче пулакан инкексене тата вӗсене асӑрхаттармалли майсене паян тӗрлӗ тытӑмри специалистсем сӳтсе яврӗҫ. Ачасем пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ синкерлӗ тӗслӗхсене шута илсе массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче асӑрхаттаруллӑ статьясем кун ҫути курчӗҫ. Чи малтанах ашшӗ-амӑшӗн сыхӑ пулмалли ҫинчен ҫивӗч калаҫусем иртрӗҫ. Усси пур. Ҫакнашкал инкеклӗ лару-тӑруллӑ тӗслӗхсем икӗ хут чакрӗҫ. Чӑваш Республикинчи патшалӑх комитечӗн председателӗ Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫу тата ҫӗртме уйӑхӗсенче ултшар ача ҫуллен ӳксе пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Утӑ уйӑхӗнче ҫавнашкал виҫӗ тӗслӗхе ҫеҫ шута илнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре пурӗ 19 ача ҫуллен ӳксе аманнӑ. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Пӗри йывӑҫ ҫинчен ӳкнӗ, тепри вите тӑрринчен персе аннӑ. Ыттисем нумай хваттерлӗ ҫуртсенчен ӳксе шар курнӑ. Ҫичӗ ача шывра путса вилнӗ. Вӗсем шыва кӗме юраман кӳлӗсемпе ҫырмасенче алхаснӑ. Пиллӗкӗшӗ вутра ҫунса ашшӗпе амӑшӗсене тӑлӑха хӑварнӑ. 43 ача вара вилсе кайрӗҫ. Вырӑссем калаҫҫӗ ӗнтӗ на внешние причины тесе. Ку тӗрлӗ инкек-синкекрен ашшӗ-амӑшӗсем тимлӗ пулманнишӗн, хӑш чухне педагогсем те тимлӗ пулманнисем курса иртнисем пулса карӗҫ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствин ӗҫченӗсем ҫакӑнпа ҫырлахасшӑн мар. Ачасене вӗсен ашшӗсемпе амӑшӗсем валли инкеке лекесрен асӑрхаттаракан ятарлӑ буклетсем салатма палӑртнӑ. Вӗсемпе ача лагерӗсенче, шкулсенче, поликлиникӑсенче паллашма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов.